Les aéroports, Charles de Gaulle, Orly est là-bas, le Bouvier, il doit y avoir aussi Beauvais là pas loin, alors, le terrain, il n'y a pas de zone montagneuse qui est parée, donc ça c'est une map là. Le cap, on est sur 266, tu peux régler la course 266. Je fais aussi de mon côté, j'ai toujours le double. Et même chose, heading, le cap, tu peux mettre 264. Heading 264. Il faut regarder ça, il a dit on n'est pas. Ça, c'est l'autopilote. On va l'utiliser pour apprendre l'attitude et le heading. Ici tu vois j'ai bridé le moteur sur 94,6. Tu vas devoir pousser pour atteindre le 94,6. Regarde, et il y a un petit curseur, tu vois, qui avance. Si je le laisse là, mon moteur droit va à 45. Si les freins sont mis. Et donc tu vas devoir suivre ton petit curseur pour l'amener sur la zone verte là, qui correspond à 94,6. Donc c'est à toi de prendre les deux manettes, tu vois, et regarde, là je fais ça. Tu vas l'amener, toi, à 94,6, le mieux possible. Okay. Ça peut se faire automatiquement, si tu veux. C'est peut-être c'est le dans la phase de décollage, quand tu vas prendre ta manette des gaz et que tu vas la maintenir là-bas, tu dois maintenir ta main sur la manette des gaz, au cas où on doit interrompre le décollage. À partir du moment où je vais t'énoncer les vitesses, je vais te dire V1, on ne peut plus se permettre d'arrêter. On doit décoller. Et juste après, en général, tu fais une exploitation. Pour faire lever le nez. Comme ça. Parce que sinon, on va... Alors, il y a un supplément par crash évidemment. Tu vas regarder pour la garantie. Ça a été rentré dedans, mais par contre, c'est pas le bon. Il n'y a pas de vent, il n'y a pas de nuages, il n'y a rien. C'est magnifique. Est-ce que c'est bon? Est-ce que tu te sens prêt? Le décollage jusqu'à 94. Tu viens chercher, tu regardes bien là, pousse à 94. Dans un premier temps, tu veux que je prenne les pieds pour guider l'avion au sol? Tu veux essayer? Ouais. Donc pied gauche pour aller un peu à gauche, je vais te laisser faire, si ça va pas, je les récupère. Alors, ton manche toujours un peu poussé vers l'avant pour bien garder la roulette de nez sur le sol, parce que sinon elle a tendance à monter avec la vitesse. Donc tu le poses bien vers l'avant et tu attends que je te dise
pouvoir tirer sur le bord. Je vais le faire en français, c'est pas ça. Je l'ai mis à 86. Mais remets-la un peu plus dessus parce que. Plus au-dessus, vers l'avant, pardon, vers l'avant. On va voir. Au niveau du petit toit. Ah, il est à 6,88. On va laisser comme ça. Ok. Là, et n'oublie pas, tu laisses ta main droite jusqu'au bout pour aller chercher 94,6. C'est directement là devant, pas aller sur le. Ah non, on est directement. J'ai mis ici les feux comme quoi on avait l'autorisation de décollage. Donc maintenant, il faut décoller. Je vois ce que tu fais. Non, comme ça je sais aller vers lui ici. Du coup, jusqu'au moment où j'arrive à. Jusqu'au moment où tu peux faire. Je passe comme ça et puis après je tire. Fais un, tu ne bouges pas. Juste après, je vais te dire rotation. rotation. Je vais te dire tire. Ça veut dire tire. Et on va. L'avant va se côté. Ça va? Je dois rien faire avec les ballonniers pour l'instant. Si tu veux, je le prends comme ça, je le guide au sol. Ça s'ouvre. Ah oui, mais attention. Tu peux partir à gauche, à droite. Ah oui, c'est une voiture. Est-ce que quand tu roules en voiture, tu lâches le volant? C'est les manches, plus de problème. Vas-y, essaye. Vas-y, pousse vers l'avant. Tu vas tirer les freins. Tirer les freins. Ah oui, vas-y, je vais tirer les freins. Is that terminal clear? Is that terminal? Yes, we're doing that. We're shooting that between our entries. Les freins côté sont off. Ouais. On y va. Tu l'amènes. Voilà. Encore ton curseur sur 94,6. Voilà. Tu laisses ta main là. Et maintenant tu regardes devant toi et c'est tes pieds gauche et pieds droit. Reste 7. On continue. 150 km/h, on continue. V1, attention, rotation, tu tires. Encore, plus fort. Voilà, c'est bien. Continue à tirer, maintien à tirer. Et maintenant, on a une montée qui est positive, donc on va rentrer le train. Alors attention, tu es à 15 degrés. Tu es à 15 degrés, tu essaies de venir vers 10 degrés d'abord. 10 degrés d'assiette, parce que sinon on va monter trop fort. Je peux lâcher le gaz. Voilà, tu peux lâcher tes gaz. Je vais les diminuer un peu. Viens vers 10 degrés. Ça, tu vois, regarde, on rebaisse. Tu vois tout de suite de nouveau quand on revient vers l'horizon. Ça veut dire que tu as tendance à rebaisser. Tant que tu es dans le bleu, tu montes. Je vais remettre un peu. On va prendre de la vitesse. On va aller chercher, regarde, 3000 pieds ici. N'oublie pas ton cap initial, tu vois, il est en mauve. Voilà. Alors maintenant, on va prendre un cap à gauche ou un cap à droite? Comme vous voulez. Je pas à la gauche, pas à la droite. Par la gauche, on se dirige vers la ligne de part. Ok, d'accord, ça marche. Okay. 180. On part à 180. Regarde bien ici, à mauve, le mauve, tu vas suivre la trajectoire mauve. 180, tu vas dire. Ouais. Non, c'est bon. Vers la gauche. Et tu essaies de ne pas dépasser les 30. Et n'oublie pas d'essayer d'aller vers 3000 pieds d'altitude. Regarde bien ton écran. Si tu perds un repère extérieur, tu regardes ton écran. Voilà. Là, tu montes un peu trop. Et là, on est à 3000. Essaye bien de te mettre sur 2,5 degrés là. Voilà. Ouais, voilà. C'est bien. Tu descends. Tu vas remonter. Ah oui, il faut remonter. Oui. Ça, c'est piloté. Et n'oublie pas de revenir sur ton bon cap. Allez, c'est ça, je vais
peut-être avoir tendance à baisser un petit peu. J'ai plus de... Je dois plus me remettre à 3000 là. Tu dois remonter, hein, on est à 2160. Pas trop virer à droite. Là tu vois on dépasse les 35 degrés dans le... Et voilà, là tu remontes. Tu vois le 3000 est déjà là, anticipe, anticipe. Voilà. Mets-toi dessus, très bien. Très bien. Attention que tu repars vers le bas et tu dois revenir chercher ton cap là-bas. C'est pas évident au début. Ok, tu te débrouilles pas mal du tout. Minister 6 Echo Hotel 251 touchdown runway 27 right. Toute la liste des aéroports autour. Voilà. Bon. Vas-y, fais tes photos. À toi les commandes. J'existe plus. C'est toi qui voles, hein, tout seul. Je te le dis. Moi je suis sur Facebook. Je te laisse te démerder. Pour l'instant, ça devrait aller. Voilà. Si vous voulez, prenez votre aise et faites une photo. Non, plus ça va. Je laisse pas. Je me permets aussi, hein. Une portion des clients qui ne pas. Ça fait bien. C'était aussi des photos. Si vous voulez, quand on fera un bon angle au niveau de Paris, comme ça, si vous voulez avoir une photo avec sur des monuments, comme la Tour Eiffel ou la Carme. Ah, c'est au mètre carré. Attention, je défrise, t'es prêt? Tu vas donc nous donner un cap, j'imagine. Quand tu sens qu'on donner un cap, Charlie, tu viens. On est bien. Sur la gauche. Ouais, c'est pareil, je pense. Est-ce que Simulate for you 26 miles 2 south and actually 6 miles to KLH 1015 On va d'abord faire une approche à vue. Oui, ça c'est quand on va utiliser le directeur de vol et effectivement l'approche avec les LSU. Mais dans ton cas, on va voir l'aéroport bien à l'avance et on va se poser. Ici, on va nous donner un cap sur la gauche. Maintiens bien l'altitude, c'est bien. Tu vois qu'on est ni en survitesse ni en sous-vitesse. Parfait. Kenya 102, send out to 6,000 feet, QNH 1017. 6,000 feet, 1017, Kenya 102. Pardon? je dis on commence à réduire la vitesse. On réduit la vitesse. Alors. On va réduire à 40. Et on va voir comment les monstres alors. On descend de 1000 pieds. 2000 feet. Là, à toi de piquer vers le bas tout doucement. Tout doucement, sur la ligne d'horizon. Si on y va, on aille. Simulate 4% level 70 and when you can, see back 180 knots. 7, Anticipe le 2000, tu le vois. Voilà, super. Simulate 4% Cap est back presque again bon, and c'est 090 parfait. degrees. La vitesse va diminuer, voilà. Tu viens de mettre dessus. C'est parfait. Aircraft 1 Golf, and I'm setting 360 degrees. Restez à 2000, restez à 2000. C'est dur, je sais que c'est super dur. Ça, la vitesse va passer, je vais pouvoir ralentir davantage dans la chute. Minimum 160 to 4, speedbird 12, Reviens sur 2000, comme ça je teste la vitesse. Sur 2 heures, on a un peu bas. D'accord. Voilà, c'est bon. Top soin. 50 Charlie, descend flight level 80. Donc cap 00. Change de setting. Non, pas la course. Ça permet de garder l'axe de la piste pour l'instant. Descends pas, maintiens bien ton altitude. Peut-être trimer un peu vers le bas. La trimer vers le bas. Ouais. Si, il a tendance à descendre. Ok, elle est partie pour le crash.
3000 feet. Send altitude 3000, speedbird 74. Good 982 Golf, morning, climb level 232. Good 982 Golf, climb level 24, running. Level 240, good 982 Golf. Attention à l'angle, descends pas trop. Voilà, corrige, voici une petite correction comme ça. Pas trop. 37-103, direct to Idity, report your speed to London 135.425. Good morning. 35.425, greeting. Préparé. Hotel, 251 from touchdown runway 27 right. Alors au prochain cas, on va chercher la piste palier là-bas, la piste est là-bas à gauche. On peut y aller sur un 330. On y va, 330. 2855, you have 25 miles, 27 left, so attitude 5000 feet, KLH 1015, next passes. Descend altitude 5000 feet, QH 1015, 855. 2855, reduce speed now 180 pour knots. l'instant. GC 180 knots, 855. Tu vois là-bas, on approche tout doucement sur la gauche de l'aéroport. Attention, on est assez grand, assez bas. Ouais, il faut remonter vers 2000. Essaye de remonter vers 2000 pieds. 12, Traffic 125 from On y va. Manila, establish Mettre à 9 80. descend over. 3125, when low guns established 9 right 70, I'll let speedbird 12. Attention au parallaxe. C'est quel heading encore? Baby 14 kilo, Attention, now direct to si tu regardes dehors, Navigation regarde bien parce que 14 c'est la tienne. Ouais, mais c'est Sinon, tu ne seras pas aligné. c'est laquelle des deux en fait? La piste. Ouais. 245 Bravo, 28 On va prendre la miles, deuxième. 9 descend on 26,000 On va feet, tourner à gauche, 818. vas-y. 6000 feet, QH 1012, right. Je vais te mettre face à la piste. Ça, c'est... Qu'est-ce que c'est là? Est-ce qu'on peut récupérer parce qu'on veut faire shoot? Voilà. Tu vois? La deuxième, il y a une petite ligne jaune là, là-bas devant toi. On va se poser là. Voilà. Qu'est-ce que tu peux faire? Ok, celle de droite. On y va. On va ralentir la vitesse. 0913 uniform, contact tower 18.7. Là, il faut commencer à descendre aussi. On descend. Trop loin, trop loin. On est trop loin pour descendre? Ouais, c'est la plus dynamique. On devrait être à 3000 mètres. Attends, je vais sur 2000. Baby 74 Golf, climb flight level 27, running. Non, le cap est bon maintenant. Je vais le remettre. C'est 264. C'est quoi, j'ai les Looking for 906, reduce speed 180 knots. Tout approche de la piste. Tu vois, qu'est-ce qu'on me dit pour Check for the Charlie 10 right, heading 270 degrees. 270 degrees, 727. Voilà. Essaye de bien t'aligner sur la partie. Bah, il faut viser la piste en fait. Down for call sign any direct 120.4. Moi je vais ralentir l'avion. Speedbird 937, reduce speed to 180 knots. On est un peu à droite de la piste. Ouais, il semble, hein, c'est pour voilà, c'est pour te réduire, je vais t'aider un petit peu. 274, turn right at 350 degrees. Right turn head to 350 degrees, speedbird 7. Commande à gauche. Latitude. Remonte un petit peu, remonte un petit peu. 245 Bravo, turn left at 080 degrees. Une fois que tu vois que la piste est en droite, on commence la descente. Là on est rouge, on est trop bas. Il y a des petites lumières rouges à gauche, tu vois, la piste. Il faut qu'elle soit blanche, deux blanches, deux rouges. Là on est trop bas, on va garder la puissance. T'inquiète. Speedbird 601, descend altitude 4000 feet. Descend altitude 4000 feet, 362. Ok. Et là, tout doucement, on est parti pour la descente. Speedbird
Tu essaies de garder deux blanches comme ça, voilà, et deux rouges, et tu vas vers la piste. Vas-y vers la piste. C'est ma faute, je gère. Pas peur de baisser quand même. Filme un peu vers Exit 20 knots and flight level 70. Micro. Descends. C'est un peu la puissance. Heading 080 speed, Kenya La 102. piste est longue, hein, donc pas de soucis. Mais non, 678, we're trouble 7. C'est bon. Allez, va donner. Un petit peu trop bas. 500. On continue à descendre. 400. Atterrissage, Ah vas-y, regardez votre toile. Ils sont trop bas. Tire un peu sur le lit. 37103, descent flight level 220. Flight level 220, radio 710, Allez, vas-y. Continue. Faut pas, mais c'est pas. Allez, un petit peu à gauche. Bastoler tout juste. Non. Vas-y. On va le poser. Voilà. Et les pieds au sol pour le guider. Allez, essaye un peu ton palonnier, tu vas voir, il va partir à gauche. Essaye de le centrer, de le mettre au milieu de la piste. Du pied à gauche. Mets du pied à gauche. Tu vois? Manual braking. Voilà. Pied à droite. Voilà. 69. On rentre les aéroports. Et là, on va freiner au pied, mais là, c'est toi qui dois le faire. Parce que moi, ils vont pas. Alors, tu utilises tes pédales de frein. Right, 240 degree, report established, 27 right, speed 945. C'est les deux fameuses pédales au-dessus des... Là, on ne sent pas dessus. je sens rien. About 733 watts. Alors, tu vas mettre plus ton talon sur le palonnier. Zero 51 kilos is now to 3000. Say 3000, take off 500. J'ai arrêté de temps. Donc c'est... Ouais, ça. On a dit Madère sur la 23. Je vais y cracher. La 05. Madeira, oui, la 23. Madeira, ça te va? Attention, là c'est plus court. Je sais pas combien de temps on a aujourd'hui. Sûr? Faut pas mettre en place. Ok, ben on y va pour Madeira. On est déjà à Madeira? Oui. Non, on n'y est pas. Oui, j'allais dire, je ne connais pas. Hello, Turkish 9 Micromeo 3 maintain. Turkish 9 Micromeo, roger, landmark 3 Alpha, Eco. Number 395, throw Turkish 9 Micromeo. Sorry, 075, left heading 105. Left heading 105, Oui, là on y est. Donc là c'est Madeira et on est dans le sens La 23. le plus facile. Ouais. Quand il n'y a pas de vent. Justement, vous Ciel. Ah ouais. Ciel, c'est cool. Et puis le nombre de... Même bazar. C'est bon, la piste est plus courte. On peut utiliser un autre système pour démarrer. Faire en sorte que la manette des gaz va automatiquement chercher la puissance que tu as sélectionnée. Mais tu dois toujours garder la main dessus. En cas d'interruption de terminal. Et à partir du moment où tu Yeah, we're doing that. We're shooting first with 3 accurate. tirer sur le manche et on doit monter. Attention que la piste est plus courte pour te laisser surprendre. Comme ça. Donc je vais allumer le contrôle. Hop. Là, ça va. Tu amènes à 40 et après tu appuies sur le petit bouton qui est là. Ça va à 40. Celui-là. Encore. Voilà. Et maintenant, l'autre petit bouton là, juste à côté de ton index.
ta main dessus. Maintenir ta main. Accompagner les moteurs. Maintenir ta trajectoire. Avec les pieds. Alors, je t'aide pour les vitesses. 150. V1. Rotation, tu tires. Positif, quand même, montée positive. Hop. Gear, hop. On rentre les roues. Alors là, tu es à 25 degrés, on va décrocher. Donc il faut pousser pour revenir vers 10. Voilà. On laisse vers 10 degrés. On va reprendre de la vitesse. Et on va prendre un premier cap. On va prendre à gauche sur un 0,50. Attention, désactive l'autotrotteur. Non. Ouais. Tu m'as dit À gauche sur un 0. 0,90. Ouais. C'est 180 quand même. D'accord. Donc tu dois aller chercher mon cap magenta, hein, tu vois. C'est quasiment du demi-tour. Et tu montes à 3000. Tu es à 2006, tu vois, c'est mis 3000. Il est là-bas. On va augmenter la vitesse. Excuse-moi. On reste en flap 5 ? Ouais. Comme ça, l'avion ne peut pas trop accélérer, tu vois. Ça marche. Ça va être facile de assez gros. 913 uniform, speed 16 turn up to full your aim. Speed 160 from Boeing, now 3. Et tu peux déjà descendre vers 2000 pieds. On descend vers 2000 pieds. Déjà vers 2000. Heading 080 speed, can you 102? Attention, tu vas pas du tout en même temps. bah oui, mais va le faire. Hein. Vous trouvez c'est pas moi. C'est vrai que ce ne sera pas la même chose que je vais faire. Attention, 2000, reste bien 2000 pour l'instant. Ça c'est parce que tu vires très fort. Regarde, tu dépasses ton cap. Viens rechercher ton cap à ton cap nul.
La piste elle est juste là-bas. Voilà, tu la vois? Alors, regarde, prends ton temps pour regarder. La piste elle va comme ça. On va allonger. Ok, c'est plus ou moins un virage continu. Ça va bien rester à 2 minutes. Starting step 103, descend to flight level 220. Sans tirer trop sur la manche, on va décrocher. Sans baisser, hein. Baisser un tout petit peu. Puissance. Oui, parce que je suis en ADEM, voilà. 2855, behind 25 miles, 27 left, and 25 miles, CLH 1015 Non, maintenant c'est à toi de voir gérer ta piste. Regarde, elle là, on commence là, donc on va se mettre droit et faire un dernier virage. Voilà, pour le laisser le temps, si tu veux bien voir ta ligne. C'est toi qui dois calculer avec tes yeux, te dire quand est-ce que ça va être bon. Moi je te ralentis, j'arrive ton atterrissage. Comme la piste est longue, je vais mettre les freins quasiment au maximum. Et quand on va être au-dessus, là, tu vois, il y a le bateau rouge, tu dois anticiper et taper un bon virage sur la gauche. Tous les petits traits lumineux là. On est encore. Voilà, baisse un peu. Vire pas trop vite, Attends qu'on soit au-dessus du port. Pas trop vite. En fait, c'est un lutter contre un instinct. Tu as envie d'aller vers la piste. Si tu vas trop vite vers la piste, tu vas overshooter. Voilà, je te laisse. Tape stop. Voilà. Et alors, tu vois, t'es haut. Donc maintenant, à toi de gérer. Ralentis un peu la puissance. Et descends bien vers la piste. Il y a 4 blanches trop haut, mais c'est pas grave. Ouais, on pousse vers le bas, on descend. Descends. Vas-y. Sur la gauche. Bien t'aligner sur la gauche. Dès qu'on voit 2 rouges, c'est bon. 500. Si, ça va aller. Sur la vitesse. Ça va tenir. Faut que ça tire. Allez, on essaie. Je ne fais rien du tout là. Ouais, c'est bon ça. Tire. Ça va tenir tout juste. Ça va tenir, oui. C'est bon. Pose. Mange vers l'avant. Et tes inverseurs, tirez vers l'arrière. Tire tout vers l'arrière. Voilà, doucement, ouais. Voilà. Ta piste centrée. Et comme on freine très fort, on est déjà à l'arrière. Terminé. Et voilà. Moi j'ai toujours le réflexe d'appuyer. Franchement, moi je trouve que il gère super bien, j'ai l'air d'une coupe de mon côté. Sérieux, mais comment il gère l'altitude et le virage Tu veux faire des photos avec ton fils Je vais bouger, tu peux te mettre à gauche, à droite.